Turi ku mugwa media aho tugiye gusubira kurabira hamwe amakuru agezweho avugwa hirya no hino ku isi. Ukraine ikeneye umuyobozi mushasha. Ivyo bishikirizwa n'uwahoze ari umuhanuzi wa Perezida Volodymyr Zelensky gushika mu kwezi kwa mbere guheze imbere yuko abogozwa na shebuja muri ayo mabanga. Bwana Oleksiy Arestovich aranegura cyane ingingo zifatwa na Perezida Zelensky, amenyesha ko zirimo amakosa menshi no kutiyumvira maze bigatuma Ukraine iguma itsindwa mu ntambara. Muri Ukraine nyene ku munsi w'ejo habaye imyiyerekano yo kugaragaza akababaro no kubaza leta iyo abasoda batari bake bazimanganiye. Aho ni inyuma yuko abasoda n'abapolisi batari bake baburiwe irengero, bikavugwa yuko bishwe canke bagafashwa bugwati n'igisirikare c'Uburusiya. Imiryango myinshi iri mu myiyerekano ikaba ihamagarira abategetsi ba Ukraine kuva mu gacerere bakababwira iyo abana babo bahereye. Umunyokuru umwe nishavu ryinshi ati nimuduhe abana bacu. Amenyesha kandi ko atumva impamvu leta iguma ijana abana babo ku macuniro mu rugamba bahanganyemo n'Uburusiya. Turi ku munsi wa 602 mu ntambara ya Ukraine n'Uburusiya. Umushikiranganje wo kwivuna abasi w'Uburusiya General Sergei Shoigu amenyesha ko ibitero vya Ukraine byo kwigaranzura Uburusiya byatanguye mu kwezi kwa gatandatu akakintu na kimwe byageze ko, ahubwo ko Ukraine ikomeje gutakaza uturere tutari duke abasirikare n'ibikoresho byinshi by'intambara. General Shoigu yemeza ko kuva mu kwezi kwa gatandatu Ukraine imaze gutakaza n'imiburiburi ibimodoka by'intambara birenga 1500 hamwe n'amajana menshi ya zaburende n'abasirikare badaharugwa, nk'uko tubishikirizwa n'ikinyamakuru Sputnik News c'Abarusiya. Hirya gatoyi ya Ukraine turi mu gihugu ca Georgia. Ibyari bimaze iminsi bivugwa nk'ibihuha guhera ejo byabaye ukuri. Kwigenekerezo rya 16 ukwezi kw'icumi mu 2023 sentare y'igihugu ca Georgia ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro yahaye uburenganzira umugambwe uri ku butegetsi bwo gutanguza urugendo processus rwo kubogoza mu mabanga perezida w'ico gihugu Madame Salome Zurabichvili. Madamu Salomo asanzwe atarabwa neza kubera imikoranire bafitaniye nabo mu burengero abanyaburayi. Yagirizwa guhonyanga ibyirizwa shingiro kubera urugendo yakoze mu mpera z'ukwezi k'umunani gushize, aho muri urwo rugendo yagirizwa ko yasabye yinjizwa ry'igihugu ciwe mu muryango w'ubumwe bwa Buraya, ngo kandi leta atabyo yari yamutumye, nk'uko bishikirizwa na Melabu Tulava alongoye sentare yubahirizwa ibyirizwa shingiro y'ico gihugu. Tukiri mu Burayi, umushikiranganje wa mbere w'igihugu ca Hongria Bwana Viktor Orban yagiraniye umubonano na Perezida w'Uburusiya Bwana Vladimir Putin mu rugendo arimwo mu gihugu c'Ubushinwa. Bakaba baganiriye ku byo gukomeza guhanahana ibidandazwa na cyane gaz. Viktor Orban yamenyesheje ko igihugu ciwe nubwo kiri mu bihugu vy'Iburayi kitigeze gishigikira na rimwe umugambi wo guhangana n'Uburusiya. Uwo munsi igenekerezo rya 18 ukwezi kw'icumi mu 2023 Perezida w'imfatakibanza w'igihugu ca Chad Mahamat Idriss Deby yagendeye ku nshuro ya mbere igihugu c'Ubufaransa.
igihugu c'Ubufaransa caragirijwe ko gishobora kuba cari mu bagambanye ngo se wa Mohamed ariwe Marshal Idriss Deby Itno yicwe, akaba yagirizwa ko atari akibumvira gutyo imigambi y'Abafaransa mu gihugu ikaba itari ikigenda neza. Nubwo biruko rero inyuma y'urupfu rwiwe akaba yaciye asubirizwa n'umuhungu wiwe, kandi ku munsi wo kurahirira intwaro mfata kibanza perezida w'Ubufaransa akaba yari yaje kumushigikira ibita nejereje abatari bake. Muri Elysée presidence y'Ubufaransa, Mohamed Deby Idriss akaba agiye kuganira na mugenzi we Bwana Macron, kandi mu byo bashobora kuganira hakaba hakekwa ko haza kujamwo ivy'abasirikare b'Ubufaransa bariko birukanwa muri Niger, bashobora guca rero bimukira muri Chad. Tubibutse ko benshi muri abo basirikare bariko birukanwa muri Niger ari abari baherutse kandi kwirukanywa mu bihugu bya Burkina Faso no muri Mali. Mu ntambara ya Gaza umuhari Hamas uramenyesha ko watakaje umwe mu bakomanda bawo mu gitero cakozwe na Israel kuri uno wa mbere. Muri Gaza nyene inkuru iteye ubwoba yiriwe iravugwa uwo munsi n'urupfu rw'abantu bari hagati ya 200 na 500 bakekwa kuba baguye mu gitero cakozwe na Israel kuri bimwe mu bitaro biherereye mu ntara ya Gaza vyitwa Al-Ahli Arabi do Gaza. Israel yoyo yahakanye ko ico gitero atariyo yagikoze, ahubwo ikacegeka ku muhari witwa leta ya Kiislamu Islamic State, ariko kandi ikavuga ko itumva impamvu abasivile bo muri Gaza batitabiriye akamo Israel yari yabateye ko kwimuka bose bagahunga bakaja mu gice c'amajepfo ya Gaza canke bakaja mu bindi bice bidakukira intara ya Gaza. Kuri ico gitero nyene cavugishije benshi, mbere kikiyamirizwa n'umuryango mpuzamahanga ONU. Maria Zakharova avugira ubushikiranganji bw'imigenderanire n'amakungu by'Uburusiya avuga ko Israeli idakwiye kuzana ivyireguzo mu majambo gusa, ikwiye kwerekana ibimenyetso byotuma ihakana ko atariyo yagandaguye abantu mu bitaro muri Gaza. Ni mu gihe Bwana Dmitry Medvedev icegera c'urongoye inama y'umutekano w'Uburusiya akaba yarigeze mbere no kuba perezida w'igihugu c'Uburusiya, wewe avuga ko ico ari igitero giteye isoni kuri leta ya Israeli, kandi kikaba ari n'icaha c'intambara ndengera butungane. Ivyo akaba yabivugiye mu kinyamakuru TASS c'Abarusiya. Bagenzi mwadukurikiranye muri ano makuru y'uno munsi akaba agarukiye ngaha, dukomeje kubaronderera andi makuru tuzagukomeza kubamenyesha uko umwanya ugenda wiyongera. Mwakoze kudukurikirana, mukomeze kudukurikirana ku Mugwa Media televiziyo yanyu. Murakoze.